lagi sama aku di Rizka. Hari ini aku bakal buat video tentang squishy lagi. Aku bakal buat video tentang My Blue Squishy Collection. So ya, sebelum nonton video ini kalian jangan lupa like, comment, dan juga subscribe ya. So wadadah, let's get started. So ya, yang pertama dulu aku kayaknya punya ini. Yaitu pisang atau banana. Nggak terlalu slow dan nggak terlalu soft. Ya, soft dikit softnya. Dia tuh nggak terlalu slow sih ya. Nggak terlalu slow banget gitu. License-nya ini kalau nggak kelihatan maaf. Ini blue-nya itu kan ada, ini kan blue, ini juga blue. Ini tapi blue-nya itu lebih muda, ini blue-nya tua. Ini bocenya tuh blue juga. Seru banget guys. Aku suka banget susunya. Tapi yang aku gak sukanya tuh wanginya tuh kayak roti. Iya sih enak juga wanginya kayak roti. Tapi ya, enak sih. Oke, next squishy. Next itu aku kayaknya punya yang ini. Ini enggak keikut ya guys, ini aja. Kita buka dulu. Aku nggak review yang ininya itu, yang sampingnya ini enggak. Ini aja yang mana belunya. Soalnya kayak dominasikan dengan wangi apa gitu ya. Kayak permen itu guys, permen karet. Lihat guys. Ini tuh mini. Bocenya namanya tuh Coffee Time. Yang warna biru. Aku kan punya dua warna itu. Yang tadi tuh warna abu-abu, yang ini warnanya biru. Yes, slow. Ini nggak terlalu slow sih, nggak slow amat. Agak dikit slownya, dikit banget slownya, gila. Wanginya sih biasa aja. Ini sih wanginya kayak permen karet, tapi permen karetnya tuh kayak yang nggak terlalu menyengat. Apa sih maksudnya? Aku suka wanginya. So ya, next squishy. Ini pasti kalian nggak pernah melihat di haul aku. Yuk kita buka. Yes. Sorry ada suara. Ini tapi yang aku nggak sukanya tuh the cracks guys, the cracks. Jadi aku nggak suka. Ini sama juga guys warnanya. Karena yang kayak banana tadi, yang ini tuh banana banget. Tapi ini kayaknya yang muda gitu ya. Yang tua, terus ini yang muda gitu. Tuh. Beda kan? Gak dikit. Ini the cracks. Telinganya guys. Jadi bentar putus. Tapi ini cracksnya parah banget guys. Itu cracks parah. Yang ini mau cepet putus. Slownya tuh mantap. Dan isinya tuh kayak gini guys.
Wanginya tuh sih agak nggak aku suka banget gitu kan, agak dikit menyengat gitu, jadi aku nggak suka sama wanginya. Tapi dia tuh enak di squish, dan ini juga my wishlist aku dari kapan ya. Aku kan mau beli, tapi mama bilang nanti kamu pulang sendiri aja. Kalau mami nggak mau, soalnya kata mamaku pilihlah sesuatu yang kayak berguna gitu. Seru banget. Dan dia juga enak di squish, jadi lucu. Mirip gak guys? Dan juga enak di squish. So ya. Next question. Ada ini yang cheating, ada ini guys, unicorn. Ini kita buka. Ini udah aku bahas berapa kali ya masukannya, kapan? Mungkin bahas di Squishy Collection ini juga keluar guys. Squishy Collection aku gitu kan. Soalnya ada seseorang yang nge-request aku, kak bikin dong Squishy Collection, jadi aku bikin. Ini ada license-nya. Aku nggak tahu sini tuh license apa kan, tapi ya, ini horn-nya warna pink. Ini birunya tuh aku ambil dari sini ya guys. So ya. Tapi ini kayaknya didominasikan dengan warna putih. So ya. Ini dia packaging-nya. So ya, next. Ada ini lucu, jadi aku beli. Ini dari haul keberapa ya? 3 mungkin ya, atau keempat, aku nggak tahu, karena aku nggak ingat. Ini kayak wangi lem bercampur vanilla gitu. Ini juga ada sprinkles-nya, jadi aku suka. Dan sticknya tuh asli. Aku punya yang warna orange, tapi aku nggak, kan warnanya beda. Enak banget di squish. Ini dia gantungan. Oh ya, next ada mermaid. Ini yang ini warna biru gitu guys. Ini rambutnya warna biru, jadi aku suka. Ini enak di squish banget guys, enak di squish dan pas gitu guys, lihat di tangan. Tadi ada bapakku lewat. Enak di squish, pokoknya kayak permen karet, jadi aku suka banget sama squishnya. Oh tapi ya, ini tuh kalau nggak salah di my 10 squishy favorit aku tuh kayaknya ini tuh aku suka banget. Maksudnya kayak ini tuh ke berapa ya, ketiga kalau nggak salah ya, 3 ya. Next ini juga kayaknya mermaid. Dan ini kita buka squishnya supaya lebih enak. Ini semuanya udah aku repack. Juga aku nggak repack. Ini squishnya. Ini my lovely squish. Ini tuh yang ke-5 kalau nggak salah. Ada lagi tuh bagusnya tuh di ke-4 ya guys. Tapi ya udah, biarkan aja yang berlalu. Aku kok sukanya tuh sama yang ini. Tapi nggak apa-apa lah. Aku suka dia yang banana itu. Pokoknya itu deh yang jadi ke-4. Yang 2 itu. My lovely banget. Pokoknya juga enak banget, kayak jeruk. Saya
ada ini tau nggak? Aku nggak buka dari original packaging. Ini dia tagnya. Ini warna biru juga. Ini kan biru. Di belakangnya. Ini aku udah repack, jadi aku nggak mau mainin terlalu. Oke guys, itu dulu video aku. Jangan lupa like video ini, komen, dan juga subscribe. So yeah, see you.